Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче паллӑ ӳнерҫӗн Владимир Ларев ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Хӑйне евӗрлӗ картинӑсем мӗнпе тыткӑнлаҫҫӗ? Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Ҫак курав Владимир Ларев пултарулӑхне ҫӗнӗ енчен уҫса парать. Халиччен хӑйӗн картинисенче Италири, Голландири, Испанири тата ытти ҫӗршыври паллӑ вырӑнсене сӑнланӑ ӑста пӗрремӗш хут вӑрҫӑ темине хускатнӑ. Хӗрлӗ лини ярӑмра пӗтӗмпе алла яхӑн ӳкерчӗк. Ҫак ӗҫсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ. Тӗп вырӑнта халӑхӑн терт-нуши, ыратӑвӗпе йывӑр кун-ҫулӗ. Сӑрӑ ӑсти ҫак темӑна ахальтен мар суйласа илнӗ. Фашистсем тапӑнсан унӑн чи ҫывӑх тӑванӗсем, ашшӗпе пиччӗшӗ фронта тухса кайнӑ. Тӑван ялтан пӗтӗмпе 300 ҫын ҫапӑҫусене хутшӑннӑ, нумайӑшӗ суранланнӑ. 149 ҫын киле таврӑнайман. Ку тема мана пурнӑҫранах тухрӗ ӗнтӗ. Пӗчӗккӗ чухне студента художник ҫырса пӗтерсен ялта председатель колхоза Николай Петрович мана каларӗ, Володя, атя тӑватпӑр ҫавӑн пек обелиск вилнӗ кам вӑрҫӑран килменнисене. Вара турӑмӑр. Кунта вӗт-ха ялта хӑш-пӗрисем кам кайни, пирӗн ялтан кайни сӑнӗрсем те пур. И вӗсене туса хӑварас килет. Мӗншӗн тесен эп вӑрҫӑра пулман, эп вӗсемпе просто ҫынсемпе вӑрҫӑра пулнисемпе калаҫнӑ, аса илтӗм мӗнле, мӗн, кам мӗнле каланине. Мана питӗ ҫав тема ҫывӑх. И вара туса парса хӑварас терӗм, патнерех пырас терӗм. Кӑтартасшӑн, мӗнле-ха вӗсем ҫавӑн пек ҫӗнтерме пултарнӑ. Сӑрӑ ӑсти картинӑсене ял ҫыннисен асаилӗвӗсене тӗпе хурса ӳкернӗ. Ҫак ӗҫре ӑна кӗнекесемпе фильмсем те хавхалантарнӑ. Ларев Владимир вӑл чӑнах та чӑн-чӑн ӳнерҫӗ. Хӑйӗн ӗҫӗ ҫинче вӑл ҫав хӑй сӑнарӗсем урлӑ вӑрҫӑ йывӑр кунӗсене кӑтартать. Вӑрҫӑ ан пултӑр тесе ҫак картинӑсене вӑл ӳкерет. Тӗрлӗрен кунта темисем, кунта концлагерь теми, ГУЛАГ теми, тата ӗнтӗ вӑрҫӑ теми, ҫав темӑсем урлӑ автор хӑйӗн пурнӑҫ курӑмне вӑрҫӑ кирлӗ марри ҫинчен каланине эпир куратпӑр. Экспозицири картинӑсем пурте хӑйне евӗрлӗ. Автор янкӑр хӗрлӗ хура сӑрӑсемпе ытларах усӑ курнӑ. Хӑш-пӗр ӳкерчӗкре харӑсах сакӑрвунна яхӑн сӑнар курма пулать. Кашни ӗҫ тыткӑнлать, тарӑн шухӑша ярать теҫҫӗ курава килнисем. Питӗ лайӑх картинӑсем, ҫӗнӗ картинӑсем вӗсем чӗрене пӗтӗм вот ҫакӑнтан ыраттарса тӑрать. Вӑл ҫакӑн пек ӳкерме пултарнӑшӑн эпир хоть вӑрҫӑна курман, И вот ҫавсене ҫавӑн пек вӑрҫӑ ҫинчен ӳкернӗ картинӑсене курсан чӗре мӗнле ыратать. Мӗнле чӑтнӑ вӗсем, вӑрҫӑри ҫынсем, плена лекнисем, Освенцимра пулнисем, кунти ялти ялти юлнӑ ачапчасемпе юлнӑ хӗрарӑмсем мӗнле пурӑнса, мӗнле тӳссе ирттернӗ, ҫавсем питӗ куҫ умӗнче. Вӑрҫа сӑнланӑ ӳкерчӗксемсӗр пуҫне кунта портретсем, натюрмортсемпе пейзажсем те курма пулать. Экспозици Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче кӑрлач уйӑхӗн вуннӑмӗшчен ӗҫлет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.